Nɛmɛ go̱o̱rɛ watch this one, nɛmɛ kan watch. Ba yi watch ɛn tha̱a̱ŋ nɛ. Then bɛ ben ɛn bɛ kulɛ cuɔ̱ŋ. Then ɛn bel ɛmɛ bä go̱rɛ ŋa̱t. Go̱r duɔ̱m ba mun ba jɛ lar jɛ nɛ kɛ. Yeah. You can see it. Kan mun kan a kɔla rɛc. Sɛ bä kɔ. A bel go̱r kɛn kɛɛl. Kɛ bä kulɛ tɛ gua̱a̱th bä kɛ ciɛ kɛ jɛ. So kam diɛn a ti kɛn diɛ go̱r kɛ riɛl. Okay. Okay. So ci dɔ̱ŋ ba dee muc kɛ pi̱w dee la thin. Ci canɛ kɛ woc this thing ba kɛ ji̱ woc. Thil yɛ thia̱k kɛ lo̱ŋ kɛ mun diɛn ɛr ciɛ kɔc ɛmɛth. Nɔni. Ni mɛ kɛl kɛ ruadɛ. Go̱r kɛ rial kɛ. Okay. Banɛ kɛ jek ti̱ti̱ ni gɔwkɛ. But gɔmɛ ti ŋuan kɛ lɔŋ. Mɛ kɛɛliw go̱o̱rä mun. Bɛ rɔ kulɛ nyɔk mi jiɛ cɛ rɔɔdɛ. Thɛr kɛn diaal tin go̱o̱r kɛn mun. Mun ni ba lath ɛn. Ɛ tëë kɛ bɛl i̱ ci dit lɛl. Bɛl i̱ ci töl kualɛ cuɔ̱ŋ ni kɛ. Okay. Mama pele ugo̱o̱rɛ lɛ kä. This ba moc. Ba wi̱c a duɔr kɛ buŋ. Okay. Let me take good care of this. Okay. Cikɛ bä raar. Bɛ cäŋ ba lɛ pur kɛ bɛ cuam mi tɛt ci foreign. Cɛ bi lɛ buɔ̱m. Ani dee kap ni kɛn ni dee kap. Right now they are okay. Okay. Nɔmɔ ŋotdɛ, nɔmɔ ŋotdɛ, so you can, banɛ kɛ nyɔk mi guic kɔn kɛ nyɔk. Mi dɔ̱diɛn, ŋotdɛ mɛ. Okay. Then, go̱rɔ nɔ bakɛ kulɛ lɛl. Work on this. Okay. Yep. At least now. Go thar. Mun diɛn guic thar in guɔm, yep. Cɛ guarä. Ca mun gɔ. Nɛmɛ cɛ tɔɔc ɛlɔ̱ŋ diɛn nɛn. Kä tharɛ cɛ lɛl, tharɛ kui̱, tharɛ cɛ lɛl ɛlɔ̱ŋ lo̱c ci thiaŋ lɔ dee rɔɔd ŋu. So kɛ nhiam banɛ juac thiak banɛ kɛ woc. Then, so, next move banɛ titi banɛ kɛ wä kɛnɛ mɛth. Ɛ go̱r bä tɛ, okay, anyways, it's okay, kula gɔm. Wa gɔm wa tik ɛ ŋa̱t inɛ. Okay. Okay, hold on. There should be something that can to fight this. Go̱r kɔn duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Agɔ. Kam ni ba yi moc kɛ mɛn dee. Dak. Yeah. Now, Jeremy, tharɛ cɛ gua. Then diɛn ɛn ɛmɔ. Go rɛn. Mɛn ɛn bä cɛ to̱l. So kɛ nhiam bandɛ ti woc. Bä kɔn kulɛ nyɔk mi lɛth kɔn. Yap, gɔr kɔn mɛ. Then nɛmɛ, yɛn a bɛ tɛm banɛ cot kamdiɛn guamɛn kɛ bä rɔ̱diɛn kulɛ jiec. Need to put something there. Make sure we separated them. Banɛ kɛ da̱a̱k kɛ nhiam ko mukɛ te dudur nɔnɔ thilɛ way out kɛ mi bikɛ ciɛ kɛ jɛ. Tɔt mɛ ca jɛ nɔr dee jɛ woc bä. Jɛ dee dee kamdiɛn. But anyway, let it be there for the time being. Okay. Okay. At least now. Cak guan nɔnɔ. Then next move nɛmɛ. So go̱r kɔn mi cɛ nɛmɛ. Okay. Banɛ jɛ moc kɛ mi dɔ̱diɛn. Lanɛ mɛ puɔ̱nydɛ. Banɛ kulɛ guɔ. So bɛ kul te gua̱n mɛ bɛ rɔɔdɛ cuŋ kɛ jɛ. Kɔn tharɛ. Tin banɛ nyɔk moc kɔn kɛ kɔ̱kiɛn. So banɛ kɛ kulɛ da̱k. Aywa. Duɔ̱p ɛmɛ dhil mɛ bɛ jako kulɛ cuŋ. Go̱r kɔn nɛmɛ kɛɛliw. This one. Bɛ cuŋ nɛn. Then mi rɔɔdɛ dɔ̱c kui̱c ɛmɛ nɛ like this. Go̱r kɔn dɔ̱diɛn bä guɔ̱m. Kulɛ cuŋ. We need to fold this. Yeah, but ci force mi di̱i̱t. Ti dee kɛ ri ignore. Kɛn ci ca kɛ nɔr. Yeah, kuɛn ŋut ɛ kuɛ, yeah. Ko kɛn ŋut kɛ kuɛ lɔŋ. So, I think that's it. So rest of them ba kɛ lɛ jek. So nɛ mi tha̱a̱ŋ ni nɔ kui̱c mi cir mi cir kɛ. So banɛ gui̱ni kɛ yɔ. Okay. Ɛni banɛ jek cäŋ dɔ̱diɛn.